Darende Belediye Başkanı Doktor Süleyman Eser, ilçede bulunan sanayici esnafıyla yemekte bir araya gelerek sorunlarını dinledi. Başkan Eser'in sanayi esnaflarıyla yaptığı toplantıya İlçe Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Salih Soylu, Belediye Başkan Yardımcısı Savaş Kazancıoğlu, Belediye Meclis üyeleri, siyasi parti temsilcileri ve sanayici esnafları katıldı. Esnaflara belediye çalışmaları hakkında da bilgiler veren Eser, istişare etmenin önemine değindi. Muhterem hemşehrilerim, aşağı yukarı 2,5-3 yılı geride bıraktık. Artık neyin ne olacağını, neyin nereden kaynaklandığını, neyin ne şekil yürüdüğünü siz aralarınızda konuşuyorsunuz, değerlendiriyorsunuz, ortaya bir laf atılıyor, öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu. O laf üzerine de bir sürü spekülasyonlar oluyor, söyleniyor, kocaman bir yalan oluyor. Onun için biz sık sık bir araya gelirsek, böyle yemeklerde birlikte oturursak, doğruları konuşursak, doğru şeyleri tartışırsak, aramızda yanlış da olmaz, hatalı anlaşılan şeyler de telafi etmiş oluruz. Uzun süreden beri üzerinde durduğumuz en önemli konulardan birisi, üstünde çeşitli spekülasyonlar yapılan konu da neydi? Doğalgaz olayıydı. Darendeye doğalgaz gelecek mi? Paralar yatırıldı, paralar geri çekildi, şöyle oldu, böyle oldu. Herhalde doğalgaz Darendeye gelmeyecek, anlaşıldı dendi. Birçok yerde Hilmi Kihtir de maç arasında yazdı. Başkaları da Face'ten paylaştı. Onlar da oldu, bunlar da oldu. Ama gerçek olan şu ki doğalgaz Darendeye gelecek. İkinci konu, biz hep ne dedik? Başkanınızın doktor olduğuna göre mutlaka Darende'nin sağlık yönünde 1. sınıf olması lazım. En güzel hizmetleri vermesi lazımdı. O gerekiyordu. Onun gereğini işledik. Biz inşallah en kısa zamanda her şey hazır vaziyette. Bugün de başhekim ve hastane heyetini Ankara'ya gönderdim. Şu anda dönmek üzereler. Eğer dönmedilerse en güzel fizik tedavi hastanesini. Yanlış duymadınız. Ahmet de gazetesine fizik tedavi merkezi yazmış. Yanlış yapmış. Fizik tedavi merkezi değil. Fizik tedavi devlet hastanesini yapacağız arkadaşlar. Bizim civarımızda bulunan kazalardan, kasabalardan, köylerden insanlarımızın tamamı gelecek, orada tedavi olacak. Adana'dan gelen hemşerilerimiz de gelecekler, 15 gün gezecekler Darende'de. Fizik tedavi hastanesinde onlarla da beraber